Nahaagnas na ibang parte kan hawakan sarong umboy kan madukayan mantang nagpapataw-pataw sa lugsakop kan barangay Tigbaw kasiguran Sorsogon pasado alas 5 nin hapon kasudma. Sa impormasyon nakatakod pa sa umboy ang mismong umbilical cord kainikan madukayan. Dai naman subuot madeterminar kung lalaki o babayan umboy dahil maging ang pribado kaining porsyon ang naaagnas naman. Sabi po nato na ang bata buo na po, kumbaga kompleto na po siya, pero alagad po sa kahirak-hirak na paagi, nahilingan po ini papataw-pataw po sa salo po kang barangay Tigbaw. Dugang pa ni Divina Gracia, posibleng pinangal daw sa nasambit na porsyon ng umboy. Sa ngunyan, padagos pa ang pagtipon ng ebidensya kan kapulisan nga ni masusugan ni na kan umboy. Nahilingan or may record po ang BSW na halimbawa po na may nag-anak, alagad po sa kang kapitan, wala po silang recorded na may ganun po na posible po nag-aki na sarong ina. Kaya po sabi po kang duman na posible po sa ibang barangay po yung nangyari or kaya po tinara lang po duman o tinapok lang po ang kalunis-lunis po na bangay po kan sarong bata. Sa presente, nasa punerarya pa ang labi kan umboy para sa iba pang magkakanigong aksyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.